Taibang pala sida ikoina hinglengi matam sida ikoina kanabu nungsigadage kanage matung ingadage haibudugi maramda ikoi khara taminasi taibang pala sigi oibai lai mayamam lai adubu makoi singaduna akoibu inthaba pibiba ngambra natraga makoi singaduna akoibu asumba lambida chingbiba ngambra akoiki thawai sibu kanbiba ngambra haibudo aduna kanabo ikoina thajagadage kanabo ikoina ingadage haibu matamda akoina thijinba ma amadi akoina khangna naba honaba ma masi yamna tangai phadi kanago mamma chindagi haidoga akoina taraga maduduna achumba oi maduna chummi hairga chatpo oirabadi hayeng aigi thawai sina taibang palsi thadokhraba matamda aina aigi thawai sina chatkadoriba mafam asi noro hairiba mafam adu chatkani haibase akoina bible sida mek sengna tapibani sinenausi akoi isinausingi marakta thajadriba singna thengnaba unaba matamda makoina haibi ma hakse ngaurabani makse mima nadrabani wakal choirabani angaubuni haidana inthokpiba kaya ma taibang palsida akoina uba made thengnaba phangi sinenausi taibang palba asigi apamagi matungina akoina inba oirabadi madu phai haina mipum khodimang haine adubo taibang palsida challiba apamadu karino haiba matamda phattaba mayam singa sini sinenausi akoina Jesus Christ thajarpa matamda mamangai da akoina tawgiba phattaba mayam amadi hausi akoina tawriba phattaba mayam se loina huntoba matungda ishwargi achumba afaba asengbadu chalakpa matamda leidiba mi singa sina taibang panbagi oiba mi singa sina ngaure mahakti wakhal choire mahakti miga mimanadre haiduna makoini thokpi karigino haiba matamda akoigi pungning asina thamoi asina ishwargi achummadu loksinjarpa matamda chalakpa matamda amadi chatpa ngamnanaba honarpa matamda phattaba singadu aikoina thadokhiba matamda phattana amadi lana chatliba makoinadi madu pamdabagi maramna makoigi wakhalonduga akoigi wakhalonduga makoigi wakhalonanduga akoigi wakhalonje asiga tina khenarpagi maramna makoina aikoisi ngaure moksigi hakta yathang tarapi aduna ngasi aikoigi anougo warep naba Jesus Christna taibang palasi lakhraba matungda Jesus Christ papi aikoigi damakta pakongna nabagi damakta lembira khraba matung asida yathang ani kapibi isinenausi madugi yathang ani do karino haibudo aikoina munna khangjaba amadi madugi matungina aikoina chachabaje achumhi mutik tangai phade isinenausi madu natrabadi aikoina ishwar thajare Jesus Christ loksin jare haraga aikoigi punchina aikoigi thawain hayek sargleba adu phangba ngamloiderbadi aduna ishwarna apama ko aikoina ngasigi yathang ani sida aikoi mayek sengna khangba ngamni aikoi taminasi anobo walem naba mathi pandu kuni thoigi pada kontra tre tagina akoi nifu phawbuse akoi taminasi aduda ibungona monda hai nangna prabhu nangi ishwarbu nangi thamoi apumba thawai apumba amusung puning apumba yauna nungsigedabani akoi ni ishwarbu nungsiba akoi ni ishwarbu thajaba matamda akoi gi thamoi apumba puning apumba thawai apumba si yauna ishwarbu nungsigedabani na hai akoi ni ishwarbu nungsiribani haiduna taibang palbagi leiriba taibang miwebsina hana hena nungsiraga ishwarbu thawoidana thammaga ishwarbu akoina khurumningba matamda khurumba ade khoningdraga tokpa amadi ishwarbu ningsingba haraba nungaiba matamda ishwarbu kaukthokpa waraba matamda ishwarbu ningsingba asigumba manungsi asi ishwarna pamde ishwarna pamadi awa nungai animakta ishwar mahakpu nungsiba mahaki tunginjaraga mahaki makade hingjabaji ishwarna asuki matik pamjai bible sida akoina kangjaba ngami asina achauba amasung ahanba yathangni hai sumaina akoi thamoi apumba puning apumba wakhal apumba yauna thawai apumba yauna nungsibachi ahanba yathang oye isona akhota tapibachi aduga asigumna hai aduga asigumna anisuba adu asini hai anisuba yathang adu asini masi akoi amutaminasi nangna nangi kairoi lekaiba nasama kumna nungsigadabani ichini nausing ngasigi samasta ngasigi taibang palda ai kairoi lekaiba nungsiba ngama kana yauribage ai kairoi lekai ni ina khunba uraga ai kairoi lekai na nungaiba ugraga ai kairoi lekai na pangal legraga ekoina kalakba khambanba mahakpu mangna naba sinba mahappu kamaina matau karamna hadoksige matau karamna mahappu manghan sige matau karamna mahappu ngahon sige matau karamna mahappu taibang palasidagi loisanjige haiduna ekoi khanba ngaktani bible nati kari haibi ishorna kari takpi macha ekhoida nahangna kairoi lekaibo nahaki nasa makumna nungsigadabni hai ai isaji matau karam nungsi haiba matamda ai isaji afaba oiba ai isaji mi oidaba yade ai isaji paisa pai daba yade ai isaji masa nan daba yade matam chupada mina ai izat leiba ama oidaba yade haina sumaina khanba adumna ainasu aigi lonariba kairoi lekai singba sumaina khanbiba ngamba amadi mahakpu afaba lambida chumba lambida chingbiba ngamba oirbadi ishwarna nahaksi asukna mate nungsi
ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯕꯨ ꯅꯝꯊꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯕꯨ ꯃꯨꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯈꯝꯕꯟꯕꯅ ꯊꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯛꯈꯥꯏꯅꯅꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯅꯅꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯍꯩꯌꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯩꯌꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯍꯠꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯩꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯞꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯁꯨꯞ ꯁꯨꯞꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯉꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯞꯄꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯨꯞꯊꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌా ꯈꯪꯉꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌా ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯩꯍꯠꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯒꯗꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯉꯒ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯤꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯧ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯝꯊꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯖꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯡꯖꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯤꯡꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯩꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯖꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯒ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯒ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯍꯟꯖꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯅꯝꯕꯔꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯕꯤꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯇꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯊꯕ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯥꯃꯦꯟ ꯒꯣꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯁ ꯌꯨ